En oya Acholi ka otimo gin mo kicel dong iwiny jo obedo i ngete management ma wucito i bali-ni wutum gire wan nil mono pwoc keken wapwoyo me ada ento i wanga mito ciko ni pe kikwal lutinowa. En dong pe amito ati ki type leb moni ca ma lawi awobe obedo tye ni acam ngo ni pe dong edonyo kenyo ento pe kikwalo lutino aneno management pa cijagi cija dong tye ki kero ma ca okene ka dong piny odwogo tek lutuku camo man aneno i tong wang aryo-ni woto ki i jeba lutuku camo ento egini pe abiko ba ka mono Ka wucito wunu kombeddi ca lutino okelo kerogi weng gugoyo wan jiro ki i bade loc obedo tye co dong man cijagi waketogi i kin legend mutelo tela okelo wa jami mabeco wa kikobo wa nongo wun ka wucito mo i ic wucito mo i ic miyo ileng ica balun. Ci wa itoyo pwap ada man onongo lok kom Acholi timi onongo pe amito ni agin ento tam ma atye ka miyo this time around ni kibed ka daa woo obed pe aneno yeny kwo opike bim. Wagwokke wunu, oyuyut gidwong, pe atye ka keto tim, ento wabedo wunu ki ada inen ni lutino otuko gikelo kikopo. Aneno wan pwony gin moni gin kenyo pe angeyo ka gine kono kitimo nining aneno i bot Honourable Gilbert wanga oneno obedo ada wan pwony gin mo.